Hi guys, welcome back to my channel. Sermal Paleo How Titi da Silva. Ia hau canal de YouTube. Hene hau satu kuliah ituang, hau satu hato hau nini sentido condolência ba colega Sernabe maka afecta ia inundação ia lorong domingo dia 4 de abril. Hau karkato hau nini desculpa nabe mabot ba colega Sernabe maka hetang estragos, colega Sernabe maka lakong eman nabe masira hadomi, hau atene kata kidane toran tep-tebes, hau atene kata kidane difícil tep-tebes. Tambah desastres naturais buat tidak nabe que ita labela tu espera buat ne maidet ita la espera kata atu sai Tuhan sangne então hawene hawa karkato ho hane fuang laran tomak hawa to ba colega ser nabe maka agora dedauk ne kita ba ini ser nabe maka agora hare hela hane video ne kar kimi mos afecta hela hau so desculpa bot laus ini mesak hau mos kona graças a Deus hau dia han família mos dia que hau mos espera kata ini mos dia det ya hasil tidak nih ladung dia katu kuliah narsira liutang so kar dia det ba kuliah sira ita na fatim fo espiritu mani dari bamalu ita na fatim hatudu ten doming bamalu ten sporta bamalu hodi dunia ita bele ajuda malu ia tempo sera det tambah ita timorong ita makare malona saya kuliah sira ada datang hanginya sentimento desculpa no condolência ba colega sira. Hanesan colega sira toto atene dia kata ia semana koto. Hau prometa halo video da kona ba o insato bele aumenta fiar ang. Wanhira ita kuliah público, wanhira ita halo discussão, wanhira ita halo apresentação rumah, ka wanhira ita kuliah ho emana be maka nível educação asli ita ka emana be maka ho idade be maka asli ita. Colega sira re hau kira kotuna iha nota. Bersira ho si five tips balung ia hitu hene tuir hani hanoi. Kidane colega sira senti tuang liu kare kantong colega sira bele tuir iha Google o insato bele hasae fiarang ho maneira nabe maklane sang ho haniang idane ha foti tuir buat nabe maka dala barak ha uza so colega sira ihane ha to kata hatetet ba colega sira ita sela iha makeup tutorial ita sela kuliah kan ba skincare or whatsoever babit how say 5 tips kono ba o insato bele aumenta itania fiarang mahir itu kuliah publiko so colega sira ita liga kuliah barak tan tambah ho emana me gosta kuliah barak colega sira kita lua like comment and subscribe and then ita langsung baret video. Tips nomor primeiro, kona ba hanoin positivo. Hira de ita tu hasai ita ninia fiar ang kay tania confidence, wan hira tu kuliah ya publiko. Wan hira ita tu halo conversação, ka wan hira ita tu halo discussão bot rumah, ka wan hira ita tu apresenta ita na matéria rumah ba mabara. Ia primeiro mane ita tem que hanoin positivo. Ita foi exemplo de kata wan hira ita tu halo apresentação bot ida. Então, ita senta nesse ita tau ulu kona. Ita hanesang na cadeira ulu kona. Ita la fiar ang ulu kona. Então, ida nemos hanesa causa da nabe maka bele hamate ita ninya fiar ang, hamate ita ninya confidence. Pangira quando ita usi primeiro ma kita hanoing na negativo. Hanesa i haula bele, hau tau, hau senten sursira hau kuliah hau sala, slide dia kalai, hau ninya lefuan sarne ursira hau kuliah ne emarona kalai, ema kita nasa hau ida nela dia kay colega sira ita la bele husi kita ni hanoing ida negativo ne to bele domina fefalitana ita ni hanoing então importante tep-tebes wangira quando atu começa com a lia wangira quando atu começa halo apresentação botruma ba ema uluk nanaing ita precisa tu controla ita ni ang ho hanoing bema positivo exemplo ida hanesa hani experiência se wangira quando ha colia ia oing atu halo sira det halo discussão ka kuliah hambri ke oing tu apresenta bot rumah, apresenta matéria rumah, exemplo, naing hau tem que controlar a emoção, hau tem que controlar a hanoing, hau dia katak bot tutu selesai dia, hau sempre kuliah sne bana, de bele, hau preparado, hau fiang katak bot tutu selau dia iha minuto oing maine. Então sebut tidak karek ita tem que kuliah baitanya exemplo, ita kono kuliah negativo colega sira hau la bele, hau anisane ba. Ne ursida bot nen domina itani hanoing no bele propaga ka espalha mai itani ising nolong no ita se hanesan halo tuir ka ita se itani ising ni se halo tuir sera mak oing ita kuliah se ita kuliah dian tahu okay ita se tahu ita kuliah dengan kata iyo tahu salah or sida hau grogi hau gugup ida ne duni man kita se gugup ida ne duni ita senti grogi wan hira ta kono kuliah ia ema bara ka ita kuliah oing então importante ita troca tia kata distrai te bot bema negativo dan ita distrai te bot positivo hanesan hau bele karek hau salah ida ne normal kawatene dian kata bot bema hau prepara lo so tu ona hau sela kuliah salah então ida ne sei
hanesang boost ka aumenta itaninia confidence ka itaninia fiar ang né hodi orsida ia minuto em mind bem itu halo itania apresentação itu se halo dia então itu precisa tu controla itania ang itu precisa dada is importante dada is naru katama sai depois to kota no positivo dia kata betul-betul sai dia betul-betul sei laudiak, mas be antes de nemos ita tem que preparado. Exemplo, nesse colega será tu halo discussão caso ida, ka ima tu hanesang halo discussão ida kona ba buat ida, tópico ida. Abang ni imi tu apresenta na. Então, o hinkalang ni imi tem que revisa filfali, imi harei filfali matéria nem imi halo ne anusa loso na kalae, preparado tem que preparado o máximo. Ne ita lebih clear fali buat nembe maka ladia kama ia ita nising lolong hodi ita nising lolong ne hodi project hodi halo fali projeção ba ia ita ni realidade ni tips daruak niang kona ba conhece ita ni fraqueza no ita ni nia kelebihan hala tene kelebihan ya tetung seda colega seda kari kimi atene telefon kelebihan ya tetung seda favor imi bele komen ya okos desculpa hala hetang kelebihan nene nia tetung seda be hau kere kene conhece ita ni fraqueza no ita ni kelebihan intinya ita tengi reconhece itani ang ita bele hene be o ita la bele hene be ita ni kelebihan hene be no ita ni kelemahan hene be guys en so angira ita to hakara ka to boost ni confidence ita kar ka to aumenta ita ni fiar ang ita tem que teremos ita ni kelebihan hene be ita ni kelemahan hene be exemplo emo hototu iha kelebihan o kelemahan ne kolega sira hototu ni hatene how rasik how det mos iha ni kelebihan o kelemahan imi mos ini kelebihan kelemahan então tenta atu bele define tenta tu identifica ita ni kelebihan ni iha be ita ni kelemahan ni iha be nembe mak hau kelebihan misalnya hau atene makeup mai be hau la atene joga bola basket sama kau bela atene tu bele joga bola bele joga basketball ne oinsa então hau precisa tu treino hau precisa tu basicando colega serbe maka atene joga bola basket ne bele sira noring hau la buka tu sai perfeito ita la bele buka atu sai perfeito ita la bele buka tu sai dia clear moto ita la bele buka tu perfeito hotu ia bidang hotu ia are hotu no mas ita buka tu hatene ita buka tu koko buat refirang mas skill ida ba ita tu deve treino ita ni hanoing treino mos ita nia parte fraco balu ne memang kita la bele então é importante colega sira buka tu hatene buat nembe maka ita la hatene buka tu hatene improve ka ita desenvolve na ba mas bela significa dia kata buat nembe maka kita la hatene ita hatene no ita hakarak atu perfeito los ne laiha colega sira mas bese ia mai dida koi dida ni nia an la nesang ia ma balung nebe mak buat nebe mak hau la tene hau teki buka tu tene hau teki mastering ina ba hau teki perfeito ina ba which is fine hau totalmente satisfaso ida ne sekar imi hakarak los hetam buat nebe in la tene no imi hakarak los ai excellent los ia are ina ba go for it yang penting ita tem que atene ita ni fraqueza NB mas ita ni kelebihan NB ita la bele tau ka tu falha tem que avançar na fatim boa então ba falha ne emo toto sempre ia falhança em memórias las calai só que ia balão ne maka tudo ia balão ne malah tudo ida ne parte memórias nya ne duni colega la liket tau ka tu falha lá na fatim boa en koko na fatim tene na fatim sera ma kita ni fraqueza sera ma bota me ma kita bele no ita la bele colega sira tamba ita ema la perfeito ita ema sempre ia sala de duni la bele atu tau katu falha koko tu hatene koko tu bukan fatin ita ni fraqueza no mos ita ninya kelebihan sira next ba iha tips número tolu kona ba fokus ba transformação ne significa dia kata bele tau atu iha mudança ira ita fokus ba transformação ita fácil teve satu hasai teninia sentimento fiarang fácil los atu hasai teni confidence além de tenemos ita la bela atu ansi colega sira wangira ita kar transformação ne maka ne são haudihang wangira colega sira aprende ela pratica ela insa tu bele halo public speaking insa tu bele apresenta matéria insa tu bele halo discussão insa tu bele kuliah diálogo he mana maka nível educação botli ita nenei babebe fokus na fatin ba ita ne transformação tama bot ne bema ita halo mudança que quando ita nia vida, ka ita nia moris, ida ne sai foi impacto no mesmo bot, iha futuro em mind. Então ita la bela tu ansi, ita la bela karak keras bot ne bema ka ita aprende ne, oing keras ita tem que atene no. Ita fokus na fatin da transformação ida ne, ita tuir na fatin, ita hare na fatin processo. Sambutira kare respeita processo ne bema iha. Ansan colega ser exemplo, hawa karak tu hatene o insa tu kuliah public speaking. Então colega ser tem que prática, tem que treino e processo de
treino nem makan song hau dia ita tem que falha dalam rumah ita give up, dalam rumah ita tona bahau la bele, au sentes la bele hanoi negativo dan então ita precisa atu treino, ita precisa tu prática, ita precisa tu halo transformação ita ne andi usi buat serne hotu. Ho respeita processo no mesmo ita liwa, ita lebih karak dia instantemente, ka secara instan ita karak dia hau karak public speaking, oing kira você tem que atender no. Tambah buat tidak memang kita tu realiza, que buat memang ita achieve ne lah secara instan ita langsung achieve kolega sira buto tu tem que nenek ku sekik ma babor se ita senti hanesang ita langsung hakarak sakras bot ita langsung hakarak sebutira kan ita langsung semo askeras to abambro ita letan ita mono ita se fácil teve satu mono kolega sira tam sira hau dia ngasne tam ita la senti processo ide wangire ita se ia fondasi ka wangire ita se ia okos ni ita la senti processo da ne processo ne capaz los processo de tu aprende ser det aprende a so em dia aprende o insato bele respeita maka aprende o insato hadia teni skill ka pokoknya processo ne dia close mana be maki akar tu kuliah inglês nyemos tem que ia processo ne maka dia tem que kuliah sala tela ema tem que corrigir nia ema tem que harukani tem que prática ema tem que harukani leda ni tem que ter processo colega sira então ita ema moris ne la bela karak det betida tem que langsung askeras langsung sukses keras lah nabe tem que hang sabutira kari ita tem que hakat escada ida por ida baru ni tabela tene processo ne ansa ita hatte ke baya okos how pani processo ne uluk how ne sangne how ne sanaba então hamosu na ita nini sentimento de orgulho portanto teu satu ita tem que fokus vai ter transformação a fokus vai ter change fokus ba mudança na bema ia tips nomor 4 buat nebe maka ita gosta ida ne relação itu ang hot tips da ruak niya na bema kuliah kono ba conhece ita ne fraqueza buat nebe ita bele na buat nebe ita la bele buat nebe ita karak atu atingir ba então ita tem que foi ita ninya energia na ba para o dinne ita bele aprende no ba buat ita nebe maka ita gosta então ita precisa gasta ita ninya tempo ba atividade dan memang ita gosta o dinne ita bele aprende buat nebe ma fon nomos automaticamente o de bele sai ita ne ferran. Por exemplo, a nessa imi gosta halo apresentação matéria, by minha colega Sira. Maybe imi la bele também imi moidor, imi la dun kuliah barak, imi senti minder, imi senti tantang. Buat imi gosta, maybe imi la bele tambah det, imi nya karakter dan nisong yang dia dalam rumah imi nya hanoi negativo ma barak liu. Ternyata imi bele hela, so ki imi malakuat fokus na ba. Fokus ba na ba? Tahu ita energia buat também itah kara. Gasta tempo buat tidak ne duni. Aprende buat tidak nenek ita bele aumenta ita ninya ferang dane. Next tips número 5 niya hapara compara ita niya ang ho emaselo causa ida husi ita la ferang ne maka ita gosta lo satu compara ita niya ang ho emaselo tani sangarem ne ang ini dia close ni bela halo de ne ni bela halo de na ba ni bela kuliah ya publiku how la bela então cinta se tani ang minder cinta nang ki kuang ita senti la bela halo bot ida tama dala barak ita gosta compara ita ni ang ho emaselo por exemplo hanesang comparação com a bahatais comparação com a prestação comparação com a basera det exemplos ini matene kliu how i hala bela halo de ne então ita começa una fo de forma negativa meitane ang how bekte hala bele hasane ba guys please ida nem estraga ita na mentalidade além de estraga ita na mentalidade ida nemos bele hatung kabele drop out ita ninya confidence ita ni fear também ma kama ser ta social media ida nem bot sara misak bosok det também ita latene kotuk ni sentimento sera ni bele tau ni foto ni bele contenti ni bele dia kan snemis ita latene behind the scene quando ita compara na então ita começa a criar na buat também makan negativo na may tani ulo. So ingin ita cria na negativo may tani ulo será. Ita parado, ita lahi mudança. Então o insa para ita tubel fokus ba transformação. Moris na competição. Ita moris ho ididak ni timeline, ho ididak ni diak nomos ni ho ididak ni moris. So that's it. Depois se o ingin ita kar katuduni tuir ema na be maka ita reba din diakliu ema ne ita kar katu to yan ya level, mabe ita labele então ia dalam clarang ita tem que halo buat nebe mak fraude ita halo buat nebe mak kanesang la justo vai ter anda então eu dia muna buat tidak fokus vai ter transformação si muito ne anda yang kata buat nebe ita bele mai dene reconhece tem kata buat tidak ita la bele mai dene
cria na pating hanoi na positivo ni importante la osa tatu hasai tani fiarang mabemo satu hadiah e parte seluk atu hadiah itania mentalidade também dane memoris guys moris ida zaman da agora né tamon emo tutu sempre hatudu ninia expressa ninia atividade barak which is normal tempo ida nem tempo duni tu era neve magagorda kita iha era milenial ya era neve ita emo tutu gosta expose emo tutu gosta hatudu bot neve mang sira bele iha público normal então insa para ita tu bele controla falita ne hanoi de para ita la coia ato mosur jealous la coia tu iha sentimento neve maka salarang moras bai maseluk então ita precisa tu controla ita ne lisu bot neve mang so iha dia hanoi na memang positivo, reconhece tani fokus ba transformação, mas halo buat nebe maka ita contente tu halo. Okay, next. Aku libarak na sana. Tips dala nenya magrancho ema nebe ma positivo. Guys, ganemos importante tepteves. How for exemplo da nesene, colega Sira, se cara ita rancho ema nebe maka negativo, exemplo, ema nebe ma negativo, lorong kalang mak hemutua, lorong kalang mak fuma cigarro, lorong kalang mak tur ta sene, la halu mudança ser ni moris, lorong kalang mak gosta kuliah maseluk ni moris, lorong kalang mak gosta pokoknya ini atene lah, negativo ser nem kan sa. Botnen sa magnet na kari colega ser nebe maka atene how mos aplica bote the law of attraction, hukum tarik menarik. Itu quando tahu itanya posição ho ema nebe ma negativo yang jelas bot nebe ma negativo mak ni ihane influência ita então influência ita mus bersa negativo tirnia mais pior se ita la bela tu controla itanya reconhece itanya ita sebutira kara ita twitter colega ser nebe maka grupo ki kuang nebe maka sa fokus liba negativo ita mus sa negativo kokotok imilalika halo bot tida imi tura to ema nebe mak lorong kalang la halo bot tida mos turdet orsida conta ema, orsida gossip. Sida serni energia ne, si influência imi. E imi mos sei tama bahia serni energia. Então imi mos sei halo tuir bot nembe maka sira halo tuir. Laos diang kata ita selektif. Ka laos kona badang hanusa, mas kona ita tahu na ita ni posição hamutu ema nembe negativo. Automaticamente ita nini rasa kepercayaan diri ni sei tu. Ita kona ranso ema positivo imi kokoto colega sira. Imi turo ema nembe kuliah masa ema nebe kuliah lefuan diak det imi koko turo ema nebe maka ni hanoi ngane sa moso imi hanoi nebe ma positivo imi koko turo ema nebe maka ni moris ni la tur la kuliah la gosta tu kuliah ema ni gosta de kuliah bot nebe maka dia asa kuliah kona ba serviço kuliah kona ba skills kuliah kona ba moris niang kuliah kona ba business, kuliah kona ba oin sa ema nebe sucesso. Imi koko tok tur kuliah ema serasne. How bele fo garanti ba imi semana rua dan sene. Imi se influencer lalai sira ninia vibes ka sira ninia frekuensi ni imi bele lalai ze tadu tama ya sirnya tamba sira haturu sir ninia aura nebe positif. Jadi colega sira, salah satu causa husi ita lakong ita ni fiar memang wangira ita quando ranso ema nebe negativo. Então, precisa troca ita ninia círculo. Ho ema nebe ma positivo, tura ema nebe ma positivo, pode nune ita bela influência malu, ho buat nebe ma ka positivo. Ikusliu maka envolve ia atividade social. Atu boost nia confidence, ita precisa tebes atu envolve iha organização rumah, ia atividade social, pode nune bele hasoru colega nebe maka bele ajuda ita, bele motiva malu, bele suporta malu, hodi bele hasai ita ninia fia bele hasai ita ninia confidence dane, wangirita karakatu kuliah ia público, wangirita karakatu halo discussão bot rumah, wangirita tokar kuliah ho ema nebe maka nível de educação asli ita bisa para itu bele kuliah dan dia kolanja te precisamos tem que envolver ia atividade social ba imi ser nebe maka sang jarang ka lakoi lakoi sa imi man sa la toman det sai baliur kuliah barak baru colega ser nebe moidor então precisa te envolver em atividade social men ser det bele mo sa nessa atividade juventude rumah hak basic ang ba atividade escola, atividade serviço, então não precisa ter. Pode não bele melatika, pratica imininha era de kuliah, ka pratica imininha be confidence ka fiar ang nene iha público. Okay, colega sira, eu senti ba iha tips hituniang makan sana de tona, taka buku.
Se ne detona, obrigada Barak, ba colega se mesmo assistiu, desculpa, tam hau kuliah sekali ka kuliah, makas liu ka kuliah liang pot li kari ka lalais liu kari, favor, komen yang okos. Komen yang okos, next minha cara video quando vai seda. E além de né, que tá haluha, like, subscribe. Aku selalu lihat no comment, like, and subscribe. Colega sa memang cara subscribe, thank you so much. Baik me suporta, vai ser memang aku subscribe lah, but tidak, it's okay. Ya ni terlalu beriga malu. Gasira, bye bye. See you in my next video. Mwah. Stay safe everyone. Bye.